Hari pertama GP Thailand telah dimulai, dan ada sedikit momen drama yang bisa kita bahas bareng-bareng nih. Drama tersebut terjadi di latihan bebas pertama, yakni di kelas Moto2, antara Tom Arbolino Marshall dan Zonta Van Den. Drama tersebut dimulai ketika motor Tom mogok saat di pitland, dan ada Marshall yang mendekat ke tengah pitland untuk menolong Tony, dan di saat bersamaan ada Zonta yang sedang melaju di belakang. Zonta pun mengerem keras agar tidak menabrak Marshall. Untungnya Marshall berhasil menghindar karena ruang yang sempit dan motornya tidak bisa langsung berhenti. Zonta akhirnya terpaksa menabrak bagian kiri Arbolino, dan Arbolino sudah di rumah sakit setempat dan sedang menunggu hasil pemeriksaan. Jadi bagaimana menurutmu?